Juan Felipe Robledo. Atravieso un sendero en tu sueño. Un rayo de luz atravesando la rendija bajo la puerta, tu corazón descansando, tus labios sonriendo, el amor que conduce mis pasos fuera de la habitación a oscuras, iluminando de lejos tu mano, me permiten seguir adelante en la tarde, mientras los luceros quieren colarse en tus sueños. La noche se anuncia, la espera es una tormenta de truenos sordos, la fiebre puede llegar en cualquier momento a tu frente, pero no vence a la dicha que hoy nos ha dado un nuevo oasis. Abandonamos las rutas de la caravana y seguimos otro sendero. El agua no se agota en nuestros labios y masticamos sin prisa este sosiego de banquetes sin deudos que tu reposo otorga. Dibujando un mapa en la noche, tiene un epígrafe de Elizabeth Bishop, tras caer la noche, las luciérnagas trazan el mapa de los cielos en la marisma hasta que sube la luna, dibujando un mapa en la noche. Una luz provisional le permite al hombre hacerse uno con la noche, una luz que viene del vientre de los animales, de sus líquidos revolviéndose, y el cariño de los vivientes, la saña con que se aferran unos a otros, su crueldad no parecen dar tregua. Las altas ventanas de la noche no conocen de la misericordia y la luna no ha llegado los corazones no se cansan de seguir deseando siempre un poco más, pidiendo un último beso, porque nuestros instantes son camarotes desordenados a los que la mucama no ha entrado, mientras el mar se deja ir tras el barco. Los santurios que hemos traído a decorar la nueva habitación nos dan sombra, y amamos sus tallos sin tacha, sus hojas de entrecasa, y la noche no deja de abrazarnos. No deja de pedirnos que nos quedemos con ella. Frente a ella, tomándole las manos, el deseo es poderoso, la ternura está doblada sobre el vientre. Los berberiscos conocieron la noche, también los tuareg y los catíos, y gracias a su lección nos queremos entre los ladridos de los perros y la pólvora. La luna se anuncia a nosotros, pequeñas luciérnagas nos dejamos llevar por el aire, no tenemos miedo y dibujamos, sin cesar dibujamos la forma de nuestra dicha en la alta noche. Muchas gracias, Juan Felipe. Margarita.